Canal Vɩɩm Koɛɛg gɛtba la LVD kelgdba, d le pʋʋsa yãmb ne waoong yɛsa. Wakat ninga yãmb sẽn yãk yam n bee télévision rãmbã taoore n get sõs-kãnga CVK sẽn kõt yãmb sã yaa kaset vẽnegr sõsga. Wẽnnaam maan ne neere, d ra togsa yãmba tõnd baaba wã sõsga pasteur Sõmtẽond la wɩd-raoob sõsga ra ka sa ye. Rall d na n kẽnga taoore tɩ yãmb kelg sẽn keta rẽ wã. Wẽnnaam maan ne neer la ninge kelgr la gesg barka a Zeezi maasem yĩnga. Rẽ papa, tõnd na n lebga n le paamã yãmb dũnna yɛsa tɩ y kam la yagens le gũuda yãmb kasɛta n na n kelg n paam pãnga. Yãmb sẽn deng tõnd tẽebã pʋga, yãmb tara bũmb wʋsg sẽn tõe n sagl do la sẽn deng tɩ d kẽng taoore. D nongame y sã n tara wala bũmbu y sẽn da bas poorẽ n dat n tẽeg tɩ d yaool n kẽng taoor ne d sogsd n tare. Sɩda la tare tõnd sẽn da be bõwã yel gesga wakatã, tõnd da yɛɛd tãabo a yembr be wa yika yiri so a yembr barga a buram woto la wã kãensam rãmbã wa n dɩka yaa tẽng wẽn dotã n kõ tõndo yetɩ yaa tɩ d gõ wẽn dotã aya tɩ zãmsba Wẽnnaam pʋɩɩr yelle aya la karen-saamb zãab yelle. Rẽ d sã n kẽngme sã n tʋgem tɩ d zĩndi sõsɛ d maanda nonglem kũuni d sã n maan nonglem kũunã tɩ d bõnd yembrã burama soaba yẽla tɩ d zur ye d reeda ligdã wa kell dɩk n wilg karen-saam rãmbã bõn-tẽng rẽmba kõda d maan nonglem kũuni ya woto. Tõnd kell n maana woto to n gõ yaa tẽng wẽn dotã fãa n sa rẽ sẽn saaba zugẽ la loogẽ kell n kẽng Côte d'Ivoire na n tʋg yãd koamb nins sẽn be beene wã. Yãmb yel get taasã yɩ ãn ne ãna? Yaa Ririso, d raoogo Ririso la Porgo Buram yɛ bã tõnd d tãag woto. Rẽ wã a Yiris n tare baa bi rẽ mosã yɛla d kell n kẽnd ne soolmã fãa pas woto. Aywa, d wa n tɩ ta taoole la karen-saam namba yetɩ a tɩ b sẽn pa yaas tõndo karen wẽn dotã na n wẽnemda b ninga n ges tõnd n yɩɩd bãmba. Rẽ yɩɩla woto tõnd me sẽn wʋm bʋgʋmdã tɩ tõnd yaase d tʋʋmda yɩla woto sẽn tar koɛɛg n na n paas ye woto. D'accord, na n pʋʋsɩ la barka la mosã d rat n bãng n bale missionnaire rãmb zĩnda we-yugi kaane. Yãmb yɩ missionnaire bʋse b sõor yɩ wãna la ned fãa tʋʋmd yɩ bõe yãmb sẽn ket n tẽre? Sɩda missionnaire nambã b sẽn da be bã yaa monsieur Simitia la Jean Paul la monsieur Paul bõnd bãmba n yɩ pipi yaa la b be yaak yaa la b rata wa yugika la sẽn na n tolg n tigl wa yugika sõma ye misa halle. Al. Ye misa hal yẽ n tigl wa yugika sɩda a tʋʋmdã yẽ a sɩd pa a tara zãmsgɔ wakat kãngã a kõta zãmsgɔ d maan yʋʋmdã sã n maane d wata tigsgo d sã n wa tigsgã d tõe n wa n zĩnda kiuugu tɩ d be be bãmba n get d rɩɩbã yɛla bũmba fãa rẽ wã tɩ b zãmsd nugu gʋlsgɔ la b zãmsd dɔ koe-moonegɔ aya dimaas daare b yitame aya tɩ n kẽ tẽnsã nebã yiib yiibu aya n moon koɛɛga la dee lebg n ye wɛɛsa wakat kãngã yɛ mis hal tʋʋmda la woto. Rẽ zug mosã la misa sãndɛɛr n yaool na n pʋgẽ poor n na n wa yẽ me sẽn wa wã yẽ me tʋʋmdã ne mis hal tʋʋmdã yẽ yembr la pa yembre bala yẽ gãndaal bala mis hal la mosã yẽ wa nin-zoeer soaba tɩ Wẽnnaam sɩbra tɩ b sak pãn-soaadba tɩ b maan woto la woto la sãndɛɛra sẽn wa wa wã milg n menga t'a yeela Amerik rãmbã na pʋʋm so biigo rẽ ye wa ne Azɛk la a pãnga a toor ka sẽn wagdɛ tõnd yaa tẽng ka rĩmã naabã tigr yaa pʋg siuur n zĩndi t'a yetɩ rẽnd bik a soab pʋgsi paga yaa wa ko sugre ha naabã tigr paga pʋg siuurɛ. La ned tõe n deege pa woto bõmb nasaala na n convoque b justice tɩ yaa tẽng na ne a poorẽ dɛmba naoongã t'a tẽegã nugã yɛɛla Wẽnnaam ning sẽn kõ fo naamã n kõ tɩ bi-kãngã me lokolem t'a kẽng tɩ nina n dat wã la a yeel justice tɩ tõe bɩ ka b bʋʋda tɩrga tɩ sẽn pa ka b bʋʋda tɩrga tõnd ambassade be bõnd Sénégal be la d na n kẽngã bʋʋda kaoome n bas bi-pugla tɩ yaa tẽng na n yeel baoola a poorẽ dãmb yeele haya bi-kãngã wa ya tõnd yãnd ningre rĩngã haya bas yɛla tɩ sa yẽ soaba kell ya woto. Kella n pa woto. Tɩ pʋg-kãngã yẽ soaba paame okay yaa tẽng na pʋgsi wakat kãngã la b zĩnd yɛ sã n pa b zoe n kẽng soolmã to b yaa tẽng ka yẽ aye la yẽ ya gãnda woto. Yaa sɩda. A tʋʋmd ye woto t'a wa n kũs n yel zãk n lebg wa ya zu-bʋkɔ la a sẽn be pa keem kãnsɛɛrɛ a kell n pa ya ba tɩ wã pʋgã pa ta ye yẽ sẽn deere ne a kell n pa ta ye yẽ zugã mosã la a ma tags sẽn wa yẽ wall yẽ zĩigã yẽ me sɩd tõeme yẽ me tʋʋmdã a yel-sõma yẽ mosã yẽ me sẽn wa wã mikame tɩ tõnd tar école tɩ école kãngã be tɩ boond tɩ noorẽ n tẽeg n pa tẽeg n tʋbda rẽme noorẽ aya yẽ mosã yɛ a meda soaba pa tɛɛr troisième, quatrième soaba n zĩnd wakat goama yaa a Michel kẽema n sɩda tɩ maan yõor président wã. Bon, yẽ mosã yẽ maana école biblique n tʋg maane bene mosã lebg wa yẽ na n tʋg n pake noorẽ wã mosã yẽ maan yeelame n dat n forem karen-saam namb n foremd neb yaa tɩ wa yɩ karen-saam namba yẽ mosã la misã tagsã sẽn wa yeel yaa taale tʋʋmdã yaa tɩ lebg école français yaa tɩ wa zĩnd wa yika a dũniyã kẽndame y sẽn pa pʋgɛ yãmb la sẽn na n wa sok tɩ b tũ ya yɛl loogɔ rẽ wã sã ya tall yɛm wa yẽ mosã yẽ mosã yaa sɩɩ sabab yaa tɩ b na yis école yãmb sẽn da kãn moorã yaa n wa ne wa yika yaa yẽ mosã la tõnd école primaire la yẽ wã yẽ me tʋʋm la sar kãngã me yẽ me sɩd maan woto yẽ me leb yem me sẽn da zĩnd ba fãa yɩ tãnd roodo yẽ wa me ãn dɩɩr yẽ la sẽn ket n yaa sẽn pʋk yẽ mosã wã la brillante yẽ me sẽn wa wã yẽ la bãmb me école de Djibo école biblique, école biblique bãmb me école biblique Djibo n yet na n yeel sĩn-miiri la moorɛ sĩn-miis pa sakd ya sẽn kell n kẽng France la moorã ya mosã wã sẽn loogba yẽnda la a tukɛɛrɛ tukɛɛrɛ mam mika yẽnda 79 tɩ yẽ n be ka a yẽs loog tɛka missionnaire pʋgẽ wa yik missionnaire namba la woto. Ok, d'accord. Sẽn deng tɩ d wa kẽng taoor tɩ yaa wala d sẽn togs yãmba ka nan vɩɩm koɛɛ gɛtba tɩ d sõs ned baaba wã yaa neb kamba la b yagense la la na n wa tɩ paama b kamba tɩ bãmb me kõ b yãabo bãmb me sẽn bãng ne baaba wã bãmb sẽn paam zu-noog n vɩɩm neb tẽebã pʋga la sẽn deng rẽ tõnd dat n bãngame yãmb zã wa-zug wẽnd-doogã la korengã sẽn kẽ kaane rẽ tɩ wẽnd-dot sõor taa wãna la rũndã rũnnã wẽnd-dotã sõor tõe n taa wãna. N na n bõos. Wala annexe rãmba. Mam me sẽn na n wa wakatɛ ya wẽnd-doogã yembre la rũnd kãngã wã ka zãmba ya piila wãna wẽnd-dot piila wa la tõnd sẽn na n wa yika pipi dimaasã tõnd sẽn na n maan karengã ya karengã sẽn yi yɛl-gɛtbã milgmã me rɩkɛ b kaoog sẽn wa kaoog rã milgmã ad bãmb wa yugi pa tar ba wa kɩrɛ la me aya tõnd me be kɛɛg n yetɩ yãmb wa yugi rãmb la ligda tõnd sɩd pak kaoog rã ba wa kɩrɛ ka fa ye ye zaalem am dɩka kɩlẽ wã yaa n kõ kãsem a yɩ riiso yɛl-gɛta n kõ yẽnda kɩlã yembre leb n dɩk kaoofda kɩlã wã yaa n ya kõ yɛl-gɛta yembre salaam. Aya me sã yãmb tall kɩl nambã la mam menga rɩ kaoofrã mosã wa kɩl pa tõe n yi. Tɩ pa tõnd maana ya wakat sẽnga la d sɩng yaa n tʋg n nan me wẽndo yaa tɩ boond suso leb n yi be yaa n tʋg n me gondolgo yaool n wa la sẽn yaool mosã yaool na n kẽ tõnda karem da pa mik wẽndo baa ya mam wakat n la yʋʋm mosã wã yaa wẽndo tɩ wãna yʋʋm wẽndo tɩ piila wa la sẽn tara tɩ Wẽnnaam maan tõm ket ya bãmb zu-noogã yaa yɩ no get. Yãmb sẽn da yet tɩ y ka na n wa yãmb sẽn zoet namsg ning y sẽn na n yãnd la sã yaa Wẽnnaam boolga, Wẽnnaam miib sẽn n tar tʋʋm ning n na n kõ yã rũndã yãmb paama sẽn ta wẽnd-dot sõor sẽn ta woto y sũurã pa noom sɩda yãmb pʋɩta y sũ-noogã wãn wãna papa? Y sũ-noogo n pʋʋsd Wẽnnaam barka. Wẽnna kell n paase. Amina, y bar kʋsgo ral rẽ wã yaa wala m sẽn da togsa d na tɩ paama papa biiga yembre tɩ b kõ tõnd kaset tɩ d sã n paam zu-noogo n dog tẽebã pʋg la d vɩ tẽebã pʋg ne d baaba rãmba bũmb wʋsgo d na n paama wub-sõngo wubr sẽn tar yam leoogo yaa bõe la yãmb yãnd ne d baaba yãmb sẽn tar kaseto yãmb sẽn be ne d baaba wã yãadem wakat sã tɩ tãag wakat ninga sẽn zĩ woto wã bõe sũ-noog la y tara la bõe kaset la yãmb tara vɩɩmã pʋga n tõe n kõ sẽn kelgdb la b get yãmb wakat kõnga? M yʋʋr la Jean Bosco Ouedraogo. N doga tãngẽ wa m saamba sẽn dog zĩig ninga. Rũndã rũndã yãmb marame n tara? N tara pag la kɔmba tãabo. Bark Wẽnnaam. N be bobo la m tʋmda maanda log-taoomdo la sẽn yɩɩd fãa recherche médicale n ye professeur me n be beene la sɛ ne saamba kasetẽ ay e wẽnd bark pʋʋsg bala parce que tõnd yãadmã wakat yẽ bũmb o bũmb tõnd sẽn yã tɩ paas tõnd raoodo la tõnd tẽebo yaa a na kẽndrã zugu sã n na n yet tɩ wala sɩɩga yell woto wã a sẽn zãms tõnd ne bũmb ning fãa yẽ fo yen tẽ Wẽnnaam ne f sũurã fãa la f bas n kellã ra tee neda ra tee bũmb baa to fo yen tee Wẽnnaam bale yẽ zugẽ a pa gom tõnd sãmba pa ned sẽn gomd kẽeng ye a pa mi m zĩ yã sẽn zab ne neda m zĩ wʋm t'a a tãs neda ye wa ned sẽn yeb bʋgsg bala bũmb yembr sẽn maan tã ye wa tõnd sẽn mi yẽ n kẽes tõnd école tõnd ye pipi kom sẽn n tall n kẽng bõndo école école ra pa be tãng ye bon gursi ra be b name la mam ma wã yaaba n da be we giika rẽnd ye tẽeda yẽ nengẽ la m wa n na n maan karengã la tõnd samba sẽn zãms tõnd bũmb ninga yaa tɩ fo n sak n tũ Wẽnnaam ne sɩd fãa sẽn keesã fãa yɩta tɩrga fo vɩɩmã pʋgẽ. Wa Wẽnnaam sebra yetɩ d deng n pɔ bãmb tɩrlem la b soolem. Woto bala. N ket na paase. Wala n le n paas bũmbo a sẽn wilg tõnd bũmb ninga sã n na n tʋm bɩ f tʋm ne f sũurã fãa ra bao tɩ ned wa kõ fo bũmbu ra zĩ n gũud tɩ ned wa kõ fo bũmb ye bao a wilga tõnd zapg sẽn maand to-to bar tõnd tãngẽ zapg la b ra maanda cordonnerie tõnd tãngẽ tõnd buudã fãa ned ka ba sẽn pa mi gãng sẽn na maan to-to a ra maanda gãndã da tara weefo. Yãmb zãmsa ne bãmb bɩ neb n wa n zãms? Ay d tʋʋmd la nenne d tʋʋmdɛ bad bõndo sẽoogã ye koobo sẽoogã ye koobo la sɩ-palgã ye zapgã a sɩ-palgã sã n maan dẽnne sã n maan gaya. Nen-kordã n sẽ a rɩkdame n ning a weefã poorẽ n pɩdal hal n kẽng Kʋmaase. Kuma ye gãna koe pa yam n ka ye. Kʋmaase n tʋg n koose bõn y mi hamele wa disin sã wã ragabsã yirã ye so-kãensã la b tũudo a sa yi ne ligdã sẽn tʋg n koos n paama a sa lebg n ta bõndo hamele la disin sã wã kaam n be beene tɩ b raada kaamã leb ye wa lebg n wa koos yirã. Rẽ wakat me kell n zems tɩ kʋdg rãmbrã minimã gãbda koosgo a mi n kẽnga beene me n tʋg sã rẽ wã n pa tẽ tʋʋmd n be ba sãn pa maan ye bada a ra kẽngde bõndo hali bõndo Mali me tʋgd n dat zĩmã n wat n koosdẽ pa ned sẽn n zĩi tɩ ye ned la a gũud t'a wa kõ wala no yẽ tagsg fãa yaa tɩ f tʋg n maana bũmb ne f mengã pãngã fãa. Rẽ la a zãms tõndo rẽ n kɩt tɩ tõnd me sẽoogã sã n wa ta tɩ vacance namba ta tɩ f bɛ ãmb da bɛ wigika tɩ m kẽemã be bõndo hali wakatgo d yɛkda taaba tãngẽ vacance namba fãa ay n dɩk sɛbã n ning kɩrenga yaoog n tak kũurã n ning taoorɛ nẽnem fãa tɩ f ye tʋʋm bale tɩ f ye villageois f pa tõe n koos n yɩ tõnd la bad fo me sã n yet tɩ f tara raood n na n koor yẽ ay a papa wat neb nins n gõod n baood tʋʋmã wa a sã n dɩka yembr t'a wa a sã n wata ne koob zĩigẽ tõnd mamsda lame sã n yɩ ra wa f na yaas rasmã yi sã n pa ra wa fo vẽk n beoongã f ye pa wat mi n koɛɛme n ko n ko pɛdb sã n paam dẽnne tɩ zabrã sã n tat tɩ b yɩ fup b ye pa lebgd n ye wa rẽ wã rẽ fãa ye bũmb sẽn tõnd sẽn yã d saamba nengẽ n leb ye paase yaa tɩ f sã n be tẽebã pʋgẽ tɩ f sã n tũud Wẽnnaamã ne sɩda tɩ tɩɩm la sẽn wilg tõndo ra zoe rabeem ye. Wẽnnaam sã n be fo taoor fãa f na tag bõndo gɛla woto t'a pusd tɩ f tagd n gãt bõndo ruursã ne bõe wiisã fãa baa foe ay gãd bõndo vipɛr nambã koobã pʋgẽ wã yẽ tõnd a noor ka tɛk ye la rẽ fãa Wẽnnaam kell n lʋɩ taoorɛ nebã sẽn mak bũmb ning tɩ na yɩ rẽ wã fãa Wẽnnaam kell n sãama bũmba fãa maan tɩ wa bãmba raabã. Donc rẽ kell n wilgame tɩ tõnd saamba sẽn wilg tõnd bũmb ninga pa a pa ned sẽn n ye wa dirigiste non pa ned sẽn ye tɩ kẽng woto sã n pa kẽng woto woto pa yɩt ye rẽ wã a pa minim dẽnde ye a mamsmã wingd fo tɩ woto la f tʋg n maane. Bãmb menga yaa mamsgo. Bade tõnd samba bũmb ning tõnd sẽn yã tɩ wingd n ta tẽebã ra sɩd tara pãnga yaa bõndo gãeemsã gãeems wo gãeems sẽn piʋʋg tõnd zakẽ wã tɩ b loe b ne n ba wã tɩ b pʋʋs b yĩngã tɩ b wa leb karen-saam namba b ka tɛk ye la pa wa mosã pʋʋsdbã sẽn pʋʋsd tɩ n yɩ tɩ bõndo télévision nan pʋgẽ la bõe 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 voilà pa bũmb sẽn ye wa ye fom n dɩk f mengã pʋʋsd n baood n tɩ b yãf tɩ f ye tɩ fom ye pʋʋsda fo pʋʋsmã yɩɩda nebã fãa pa rẽ buud ye yẽ tõnd kell rẽ la tõnd kell yã tɩ Wẽnnaamã sa fo sã n tũud Wẽnnaamã pa gom toogo pa gom bogo fo sã n yet tɩ y Wẽnnaamã kelld n kɩtame t'a yɩ y bala n tat bũmba fãa yẽ fãa kell ye kaset tõnd ninga tɩ tõnd ket n tũud Wẽnnaamã la yẽ ket n pʋgd tõndo. Voilà. D pʋʋsɩ la bark wʋsgo, Wẽnnaam paas y pãnga. D ka paam n yetɩ y gom zulla tɩ goba rãmb kelg la nindaar wa tara d baaba rãmb sẽn sɩd be nedo. D na n wa waame, d na n babsa a mama, a papa, la d yaool n wa kõ koɛɛg tɩ kẽng taoore. Papa, d wʋma biiga sẽn kɩs kaseto, bãmb me sẽn vɩɩm ne yãmb la b sẽn yãnde la yãmb tẽebã vɩɩm la yãmb zãmsg ninga y sẽn kõba t'a yaa bark la yõod ne bãmb rũnnã. Yẽ wã sɩd yaa sõma wʋsgo. B goma y tʋʋmdã yelle wilgdame tɩ bãmb me rɩka yãmb noorã n be tẽebã pʋga tɩ bũmb fãa yaa sõma. Y tõe n lebg n kõd la bũmb bilfu koɛɛ-koɛɛga tɩ d ka yet tɩ Wẽnnaam sã n maan n kõ pa yet yaa wa nasaarame sẽn yet tɩ publicité la bõn-bãn yãmb me tẽebã vɩɩm pʋga, Wẽnnaam sẽn maan bãn n kõ yãmba tɩ tõe n yãk baa bilf n kõdo tɩ paasd pãnga wa y biiga sẽn n togs tɩ d kelga. Ay sẽn ne bũmb-bãnde d sẽn tõe n yã yɛ m sẽn yet a 52 wã nekr ning sẽn wa wã la mam deng yã mam pipi bũmb-bãnd sẽn na n bãng la ye. Tõnd wa n be pʋʋsgã pʋgẽ wã a sɩd yaa nekr meng menga a woto kiuuga la m sẽn bʋm sa-kɛleng yɩ dig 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 saag n kom t'a m yik n yi na n gese am gese sa-wadg baa yen ka be tɩ m leb n ye kẽ tɩ leb ye maane hali tɩ m leb n yik n yi la ne tɩ nebã bee pʋʋsgã pʋgẽ. M leb n yik n yi, m sẽn yi m pa yã bũmb baa pʋɩ tɩ m lebg n kẽ mosã me. Mosã wã m bãng tɩ yaa yĩngr pãnga la sẽn maanda tãm sẽn tɩ yaa pʋʋsgã la me kãensam bao yetɩ wa pʋd yeel yetɩ aya ned ning sẽn wa n tara koɛɛg bɩ a togse tɩ mam n yeelem sũurẽ wã. Wẽnnaam goamã yeelame tɩ yiib ne tãab kaset la m na n sĩndame n gese ned a toor yã n paas maam bɩ ye maam yɩ tɩ m sɩd sĩndo la ned a to sẽn yee t'a tɩ pʋʋsgã pʋgẽ wã yẽ yadga a kũu tɩ yenga yẽ pɛka kũm tɩ yadgɛ la pʋʋsgã sẽn wa n maand wã yẽ wʋma saaga sẽn kũm tɩ n yik n yi ya tɩ na n zoe tɩ rɩgsame tɩ saara wa fãa be yẽ sẽn yi yẽ bao sa wadg n kong tɩ yẽ leb n ye wa yasa n leb n ye sĩng pʋʋsgã la sẽn leb n maan noor yiibu tɩ yẽ leb n ye yi yẽ me sẽn yi wã yẽ bao sa wadg n kong wã yaa yee bõe la wã rẽ wã yẽ me sẽn wʋm la woto rẽ mosã la m yaool n tẽegɛ n na n kell n togs mam sẽn wʋm bũmb nins to-to. Rẽ wã bũmb bãmbe la woto sẽn pʋgd mosã wa biiga sẽn togsã pʋʋsgã sẽn maan bũmb ninsã to-to wala tɩɩm dẽmbã sẽn maan bũmb ninsã to-to yɛsa tɩɩm soabã yembre yẽ daar yembre yam kurkuy wa a nengẽ wã n pɩʋʋga boto woto t'a tʋʋm tʋʋm wã t'a mikame tɩ m nem saamba. Mam kurkuyo m tik zãndã yaa sẽn ta ta n tʋʋm tʋʋm tʋ tɩ m saamba zĩ ned baa yen zug noor tẽngã noorɛ a sẽn wa n na n loogɛ la a yãka nug-bil n na n tees maam tɩ b saamba n na n kete tɩ fo seen ba saamba sẽn ka bɛ tɩ fo na menem dũni wa noor tɩ b sẽn menema yaa tɩ tɩ mam leb sẽn na n yɛɛlɛ haya zagla fo sa yɛ b saamba sã laale tɩ f tɩɩmã noome bɩ f kʋ mam tɩ m bao kɛta fo seen pa tõog n kʋ mam tɩ m bao kɛta f pa b saamb sã laale f tɩɩm me pa noom t'a maana sẽn tõe tɛkɛ t'a wẽnnaam sẽn wa n sɩd maane a 61 a bõnda 62 wã le 22 décembre la m saamba kaalem t'a sɩ tik n yik wɛ maan sẽn tõe tɛk n koongã na n tʋg n ba b tɩɩm soaba a yembre yẽ soaba neng b seen kẽngã a sʋkd fame ratame tɩ m kao soab wã n too m kao nagsd n bii. A bee yaal n kibi bẽe ka yʋʋm tɩ beoog pa vẽege fo yãkd sẽn date n yeela tɩ m datame tɩ f maana woto yẽ soab la a tʋg n dɩk n wa ne a zakẽ wã n yet tɩ b wa maan maam tɩ m soab wa mak n konga lebg n kul n tɩ mak n konga ay ne me tõnd tã wã yenda kuus fɛ la a yik na n tɩ bab sẽn soab yaa n na n sʋka n gɛsa yɩ yã soab yɛɛ bõe tɩ yẽ mak n konga zibʋk me a le maam yaa biida yembr tẽngã bõnda yembr kiblo la yẽ soaba yaa aya yẽ pa ya pʋ yap la y tẽng soaba a li tão koamba la me nuga yetɩ yɛ ale bãmba tar sẽn sõng tɩ fo saamba zagl boole maam tɩ m kaool n pa tõog ye yã pa Wẽnnaam pãnga. Ya Wẽnnaam pãnga. Ya Wẽnnaam gũudum la woto. Ya woto. Ya wã ay paasa mam n daoodã. La rũnnã tẽebã yẽ wã sẽn miimda yãmb kõta sagl bʋg tɩ tõnd me tõog n paam tõogre wa yãmb me sẽn tõog tẽebã pʋg woto wã tɩ yaa kaseta. Gãem sẽngẽ n pa tõe n maan n lebe wa yika yasme kell daar yembre gãenga yembre wa maaname tɩ tõnd dɩkd bilã t'a a be be t'a a ne tɩ be ne gʋrg hamado ɛɛwa mam pʋʋsda yĩng la m yeele ne ning sẽn wa ne gãenga yaa yik n yi yaa tɩ m pʋʋs gãenga yĩnga la a tõdg yã am na n pʋʋs yaa zĩn-dãmbã basa rẽ wã yaa yi n kẽ a tarã sɩd pa laasde tɩ yẽ yɩgd n lɛɛbdẽ wa tɩ gãenga zĩig t'a laada kod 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 la me yaa mam yeela fo yaa yik n yi yãmb na n pʋʋs a yĩnga la b sẽn tõa yaa leb ye Wẽnnaam yaa tõnd ye Wẽnnaam pʋʋs bɛd yaa tɩ Wẽnnaam lebe kell sõng yaa t'a paam yẽ lebg n kuula pa wa yaa la la ye aya bi-pugla yembr n wa poorẽ ane mam ne yã wã saamba a na n tʋm saa tɩ wa pãsg tõndo dimanche daare y be pĩndo aya dimanche saaga sẽn sɩdɩ daarame daoom n gasg woto daar me mam sũ-noogame sẽm yikã sũurã noom tɩ m tar yɩɩl n balamd woto haleluya haleluya mam tar woto wã ãn pa wa bãng m yɩ to-to la m be m gãaga tẽn-sʋk ye saaga sẽn maan bũmb ninga tɩ m yiki wudg n zoe n ta m pagã nengẽ wã n mik tɩ pa be ye aya n zoe n ta koamba mik tɩ pa be la me a rẽnd yɛm yakẽ wã a yɩ yã wã saambã tɩ m mudge mam ne sega taaba tɩ saagã maaname yaa ya bi-pugl sẽn zoe a tẽebã zoɛɛg n waabo tɩ a be mam nengẽ wã t'a saamba t'a munumã a saamba na n wa a sẽn wa wa saamba wa ya ne sũure aya yẽ tɩ f wa n sʋg tõnd yetɩ ay biigã wa ya tõe be a b sẽn dat biigã a rẽnd tõnd tẽng ne fo commissariat aya n présente biigã la tõnd dɩk n kõ fo bala tõnd mina b buudã b saa wosa b ne b biig kʋʋb tɩgna tɩ bõon tɩ kõ kõonsɛ a sẽn wa wa ya ne sũure a tõnd saa wosa b tõe n koe biigã woto tõnd yetɩ rẽnd d kẽng beene yẽ mosã la a lebg n kul yaa na n tʋg n tʋm saaga tɩ wa maan tõndo rẽnd la Wẽnnaam sɩd maana saaga sɩd wa yaa la roogẽ yẽ ampul nan boog a bũmb nins sẽn be roogã pʋgẽ fãa yõoga bugum a yiis roogo am doogo ampul nambã fãa yõogame a kʋrã wã sẽn maan bũmb ninga la baa pa pa maan tʋʋm. Ya Wẽnnaam gũudum. E Wẽnnaam tʋʋm. Ya woto Wẽnnaam gũudb kamba. Rẽ wã ay ya sẽn na yɛl woto bala. D na n pʋʋsɩ la barka d na n wa lebg n waame kos tɩ sõngdo y kãadmã sẽn n yɩ to-to tɩ kõd kaset bilf beene rẽ d na n lebg n tɩ paamad wala d sẽn da yeele tɩ sõsgã rũnnã d sẽn paam sõsd ne d baaba tɩ kam la b yagensa zĩig b tara kaset wʋsgo sẽn tõe n sõngdo tɩ d wʋmd baaba wã kaseta n paase la d na n kosa yãmb tɩ y sõngdo tɩ d paamd baaba kaset yãmb sẽn bãngba b yaa bõe ne yãmba la sẽn kẽed ne wala b tẽebã vɩɩm. Yaa bõe kaset la yãmb tar neba, y sẽn pẽnegba, bũmb ning sẽn be yãmb sẽn tar kaset n tõe n sõng tɩ d wʋme n paase? Pʋʋsa bark kʋsgo, yaa sɩda yaa zu-noog ne maam n tõe n zĩnde n le wʋmd m baaba wã sẽn gomd a tẽebã voeem sẽn yɩ to-to. Yaa woto. Paasdãmbã me raoodgo tɩ ket n tõe n kell n kẽng tao tẽebã pʋgẽ. Yaa woto. Yaa sɩda a wilgame tɩ bãmb sẽn wa n kos sugrã, b paama makr buud toor-toore, la a ra wilga ka mos-mosã tɩ bãmb da yaa b tãabo n yaa soolmã fãa yel-gɛtba. A togsame tɩ mam baaba wa me yɩ yel-gɛta tɩ bãmb foto wã be poorẽ wã. Yaa sɩda mam bãnga la ne m baaba wã. Mam tõe n yeelame tɩ pasteur Sõm-tẽonda yaa mam ba. B ra pa welg ne taab ye, b yamã fãa ra yaa yam a yembre. La tõnd sã n ges vɩɩmã woto wã, tẽeb zabre toor-toore, b zaba la neb sũurã fãa. La tẽebã zabr pʋgẽ me, tõnd tara kaseto tɩ bɩ baa yen pa tõog b baa wakata ye. A kɩta tõnd daoodo, tõnd miime tɩ tẽebã pʋgẽ pʋʋsg wɛɛngẽ, b ra pʋʋsda neb sũurã fãa. Tõnd yẽ ra yaa koamba, b sẽn wa wat wã wa yʋgɩka d pa yãas la d ra ket yaa karen-biisi. Yibeoog sẽn kɛɛrã, b nekda tõnd fãa tɩ d yik n kẽng wẽnd-doog wã pʋʋsgo. Yibeoog fãa sãn pa dimaas yibeoogo, rasmã yopoe pʋgẽ, lend n tʋg n tãag samd yibeoog fãa tõnd bɩ wẽnd-doog wã. Koe-moonego, b sã n yet koe-moonego wa yʋgɩka wakat kẽer yaa raas wã la d kẽnda, la b yã yisda tõnd tɩ tõnd be taoore n zãad micro nambã wã, tɩ b me n kõ tõnd me koɛɛg tɩ d tõe n gom tɩ nebã wʋm a Zeezi Kirist kibare tɩ b tõog n paam fãagre. Tõnd yãa yel-kãngã fãa no-loeere, b maanda la wakat wakate wakat wakate, la no-loeerã pʋgẽ me b kõta tõnd noore tɩ tõe n yek taaba n maan wa ned kam fãa wa ne koe zugu tɩ d sagl taaba koɛɛgã pʋgẽ. B vɩɩmã menga woto wã yaa mamsg tõnd yĩnga. La mam paama zu-noogo, mam me wa yãka yam yetɩ m na n kẽnga école biblique tɩ m wa yɛɛla a tɩ bõng raoodame yaa t'a bia vʋʋse tɩ wã yaa sũ-noog menga rẽ tɩ mam baaba pa le be be. La yaa mam baaba hal n tãag rũndã, mam pa tõe n wʋm m baaba wa kibare tɩ m pa yik n wa ka ye, hal n tãag rũndã. Mam wʋma tɩ b na n wa sõsa ne la me tɩ bõ mam na wa yɩ kaseto, mam pa tar kaset n na n kɩsme, m na le kelg n paase. A paasda mam tẽebo tɩ mam pa tõe n gom n yɩɩga woto. A Zã togsame, a Zã me ne mam tõnd kẽ l'école daara ye, tõnd me zãag taab woto hal n tʋg n tãag rũndã. Rẽ wã yaa vraiment sũ-noog menga tɩ tõnd saamba ket n zĩ n ket n tõe n le sagl tõnd yaa n ket n tõe n pʋʋsd yĩnga, n ket n le tõe n teesdo tõnd sẽn tõe n tũ to-to n zã tẽebã yaoolem wakatã pʋgẽ. Tõnd miime tɩ d bɩ yaoolem wakate, la tẽeb yell yaa toog, la yaa tõnd zu-noogo tɩ d bõosdẽ tɩ neb nins fãa sẽn tõe n kelgd saambã koɛɛga bɩ b kelg la b ree t'a na n nafa bãmba wa sẽn na b tõndã Zeezi maasem yĩnga. Amina, y bar kʋsgo. Tõnd mi tɩ yãmb tara kaset wʋsg n tõe n kõdo, la d na wa n paame tɩ zu-noog sã n wa zĩ losrmã zĩndi, d na wa n paame rẽ d na tẽega Canal Vɩɩm koɛɛ-gɛtba tɩ d kãsem soaba yaa kãsem soaba monsieur Jacob Ouedraogo. Bãmb yɩ tõnd tẽnga ministre wakat sẽn loogẽ. Rẽ d na n pʋʋsb la barka ne yãagd ning b sẽn yãagd d sõsgã pʋga. Wẽnna paas y pãnga la yãag yaa ne tõogre. Papa, d lebg n waame, wakatã ka le waoog ye, la d ratame tɩ kõt koɛɛ-koɛɛga y sã n tõe n sõng tɩ d bãng yãmb kãadmã sẽn yɩ to-to. D miime tɩ kãadem ka be tɩ zu-les ka zĩnd ye, la bũmb ning sẽn tar n tõe n zug koees-koees n kõdo tɩ tõnd me paam tɩ sõngd n yãagd d kãadem vĩm. Sẽn ne kãadmã wɛɛngẽ wã, m pa mim sã n tõe n gom ne fãa ye, bala. Wakata sẽn ka le waoog. Wakata sẽn pa waoog. Tɩ d wa paama zamãmã kõt koees. Wakata sẽn pa waoog yĩnga. Na n basa sẽn sɩɩngã aya sẽn deng m sodaara kõomã n deng m yi n bao pipi ning pʋg-zazã m na n basa yẽnne aya m saamba me sẽn modgem tɩ m deegã n na n bas yẽ me soaba yaa m yaood Wẽnnaam sẽn wa naag sẽn kõ maamã soaba mosã wã sɩd yaa wa yã sẽn biiga sẽn gom bũmb ninga bon pʋg-yãangã nengẽ ya pʋg-yãangã biigo n be ko-sʋka bon dẽ mosã yẽ soabã mosã bii mosã la sẽn ne mam pagã ya la pʋg-yãangã bi-kãngã me yẽ me ra yet tẽeda dẽ mosã t'a a na n tʋme a ma wã na n tʋme t'a wa a yaabẽ wã t'a na n sɩd wa a yaabẽ wa yukika a sẽn wa a yaabẽ wa yukika mosã na yaaba na n baoola pʋg-yãng taasã rẽ tɩ a zaok b yaabã namba wakat kãngã tɩ pʋg-yãng sã tara b toor n gũrpu tɩ b na n baoola mosã t'a b na n pʋʋs na b na n gom ne t'a na n kos sugr wakat kãnga tɩ zuye kiug bala kiug zuye kãngã zuye woto bala la a sugrã kosgo a sẽn kos sugrã la pʋg-yãngã a yaabã yeel yã baaba yɛl-gɛtbã tɩ biig n keng pãnga t'a a yagengã paam sɩda t'a pa na n leb n leb kos-wok yase naba tiiga woto t'a pa na n leb kos-wok yase bon tɩ bãmba me sɩd yiki bãmb me sẽn da mi mama tẽede hal tãngã kilo 40 tɩ b na n yiis ned ne ku-toeefo tɩ na n wa bab sẽn n tãngẽ tɩ ma bao pʋgsad wa fo n gese pa wa rũndã sẽn lagm n gãe ye tɩ m sɩd a mikame tɩ m kẽng weoogẽ t'a kell n bʋʋg m wa weoogẽ wã wa tɩ wi rɛmb n baoond tɩ ma bon zãk tɩ m saam n togs m saam bool kẽem neda tɩ m kẽng tɩ d sɩd lebge tɩ t'a zakẽ wã tɩ m sok yɛ bõe baoola la be tɩ pʋgsad n be be yaa a be tɩ m ma bao b yaa tɩ m yila m maabo tɩ m sɩd tɩ m me fõn yi we-kɛɛngã kɩdg n dobende tuusa yɩg woto me yaa Wẽnnaam wa yug rãmb n baoond ma tɩ pʋgsad n be be tɩ be tɩ m ma bao la m mi ye yãmb yam bɩ pa tar yam sẽn ye yãmb yam aya bɩ n maan wa sẽn zemse pʋʋsgã yɩ koɛɛg woto la m sɩd yiki tɩ m ne yẽ soab sɩd tar waame wa n sɩ ta ka wã sɩd zemseme a sakame la pʋg-yãngã yɛɛl yaa aya tɩ m yik n babs ko-sʋka n tʋg n togs ko-sʋk naaba tɩ a yagengã yẽ yagengã pa na n leb n wa beene yase yaa yel naabã pʋg sigrame kɛ doo tãn-bokẽ la a sẽn sɩ wã moora yembr nengẽ t'a pa na n leb wa bee naab pʋg sigrɛ tɩ fo na n yiik n tʋg tɩ maam wakat kãngã me la sẽn sɩd pa nana wã a 51 ye woto tɩ m sɩd yikame deem n taag n be be tɩ d na n sɩd kẽng zomde tɩ tʋg n ta kãn-saambã nengẽ togs ne zaabrã tɩ d sɩdgã tɩ ki weoogo tɩ d na n ta naabã nengẽ tɩ kãn-saambã zẽ koɛɛgã n na n togse naabã zĩndame tɩ kaoose la wa na n sʋkɛ tɩ tãng n da wa a yʋʋr a boond lame t'a tala tɩ yeelame tɩ fo la rata la mil n ye noorã tã tɩ m sakẽ la yetɩ awa tɩ yel ka be tɩ sẽn ne woto wã yẽ na n bao pag to n lebse kudem n book n da morã aya la mam n tallɛ la m yiki aya wa yuki kãsem a yembrã n be wa yukika aya n wa pʋʋs yẽnne la a yãk ned yembre a tẽenda yɩm n mariasa kaset soaba fo n gese Wẽnnaam sẽn loe taoor n na n maneg yɛla woto wã ay tõnd sɩd kell n yik n ta tãng yaa yika bek n beoog n wa ta ka n pʋʋs b nin-kẽemã tɩ b nin-kẽemã yetɩ ye sɩda la ba na n so bãmba ba na burɛɛmã tõnd leb n tõengẽ tɩ n pʋʋs ba naaba ya yẽmã le juillet le 10. La tõnd maan mariage civil wa wika juillet pʋgẽ pa wa mosa tɩ d pʋʋs n bao Wẽnnaam yamã ay wakat kãngã yɛ naba tiigd woto bala juillet le 10 la maan mariage wa wika mairie a sã n pa mam me tãnga ned zĩ mariage civil ye ay dẽn mam yɩ mam sẽn kẽ sodaar yĩnga mam n são sõ b dẽ wã la tɩ m kell n basa ka a yaabẽ wã la d zĩnd tãng mosã ka yaa le zuiirã sẽn pisi la way daare la loe fura aya sẽn loe fura yaa aya la d sẽn mi tɩ tɩ bee Wẽnnaam daabã pʋgẽ wã la hay wɛ t'a rog n bɩ kãsengã zakre yẽ yʋʋmã tãabo a Zã yʋʋmã tãabo sẽn pʋg a Zã wã yʋʋmã tãaba Sɩmo Simeon la yẽ soab maan yõorɛ yẽ soab sẽn maan yõor yaa aya makr wa yaa paga ka laafɩ ye ye zu-zabrɛ zu-zabrɛ me ka tɩɩmde ka tɩɩmde d sã n gʋlsi wa gʋlsi aller vient la sã me yetã d mak n kʋng tɩ taab n kẽng wakdgã tɩ f zĩnda sẽn 45 n den kẽng hôpital yibẽ tɩ be tɩ négative kẽng hôpital yalgdɔ tɩ be tɩ négative hôpital yalgd dãmb tʋm tɩ d kẽngẽ mission catholique tɩ be tɩ négative tɩ b tʋm bãmba tʋm tɩ d kẽng Tripoli tɩ bãmb yet négative tɩ bãmb lebe tʋm tɩ d leb hôpital yalgdɔ hôpital yalgd dãmb yãk tɩɩmã yaa na n tʋm tɩ kẽng Dakar bala wakat kãngã laboratoire kãsengã bee beene dasem a yopoe la zɩɩmã wata sẽn lebg wa négative na n maname tɩ laafɩ yaool n ka ye la m sii kibe wakat kãngã tɩ m bɩ nongb neng zakmã tɩ m yɩ kibeoogẽ wa m zoa nengã a Joseph nengẽ wã misã wã m sẽn pʋʋsẽ tɩ d na n yi la sẽn zemsã pʋgẽ taoor ka n saambã tɩ yẽ n paase président kʋsg lebende tɩ m wa yaa tɩ b kelg m pagã kibare tãm tɩ ta tɩ b tẽ fãa n tʋgse tɩ yã wã tãm tẽ fãa n tʋgse la be tɩ la d na maana wãna tɩ wa mosã yaa d pʋʋs Wẽnnaam yaa aya b sɩd sõngem n pʋʋs Wẽnnaam rẽ mosã la Wẽnnaam sɩd sõng yaa tɩ zu-zabrã na n sigi zu-zabrã yẽ sayame la haya t'a lebg gõeem gõeemã yẽ pa tall tɩɩmdɛ aya hali wa tʋg n tãag 2003 wã la na n pa liis zãnga ya b tall zaba n tall n tall tɩ Wẽnnaam leb sõngẽ d paam laafɩ bɩ paam laafɩ t'a zã na n tʋm mobil n kõdɔ tɩ a moos yã wã rɩkddo lemsã yẽ moodã karengẽ la n sal n da n karemda tɩ yaa lemsã la tɩ d lebe kẽna wẽnd-doogẽ wã 2006 mosã la sẽn taa wakat Wẽnnaam yʋʋm 45 a bãas wo bãasã tɩ d kell n zã taaba. Papa yã sugr kosg ka yɩ nana. Baa yen sẽn yɩ nana ka ba ye ka n saamd pa nana. Ka yɩ nana la ned n fãa yãmb tõogã n yalsã kãnkãe. Ne woto. Bala yãmb mi tẽebã yõodo yãmb mi Wẽnnaam tũudem yõodo yãmb mi a Zeezi teegr yõod sẽn yaa to-to d pʋʋsɩ la barka d na n kosa mama tɩ y kõd kaset bilfu tɩ d wakata saam yãmb zĩnda ne papa yãmb sõngb lame n teel Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga hal tɩ ta woto yãmb maana wãna n sõngba ba ne toor ning b sẽn yã wã yãmb yãagb lame tɩ b tõog tʋʋmdã pʋgẽ d tara wala bõe koɛɛg n tõe n kõde. Pʋʋsdẽ n barka pʋʋsd la dɩgrẽ n barka tõnd zĩnd n taa yʋʋm 12 zug la tõnd be ba la m pa yẽ bũmb sẽn wilgde yaa sũ-noog wakat fãa tẽebã me kell yẽ sõma pẽgda Wẽnnaam bala tɩ Wẽnnaam kell n kõ yooko la tɩ kell n be ne taaba a Zezi maasãnga. Yãmb me b sã nong rɩɩb nina rɩ nongrã yaa bõo b sẽn nong yãmb sã maan n kõ tɩ b ket n tar yĩns keelem woto. A sẽn yet t'a rata rɩɩb ning n maanda n kõ wɛ. D sẽn sok woto wã mama papa ket n tara pãngã hal tɩ yaa b neng pĩnda d mim tɩ n zãada la sõma. Wala. A sẽn dat fãa maan. Kãng la sẽn da rata koɛɛ ka be bõ papa na n wa baasa ne yãmba. Tɩ wakata saabe nongame tɩ pa soɛɛ rãmbã rag n kõed koeese tɩ ra yaa bũmb sẽn segda la wakata ka le wao ye. D nongame yãmb y sẽn wa n yaa bi-bɩɩgã n yɩɩl ne maan Wẽnnaam tʋ yãmb da yɩɩl bɩ? Mam yɩɩl yaa tɩ Wẽnde bũmb ka ba yaa ye tɩɩg Wẽnde bũmb ka ba yɩɩd Wẽnd tɩɩgre yã wala zu-koɛɛga m yɩɩlɛ m nem zaoome tara yɩɩlɛ yẽ me fãa kell yɛlɛ yẽ me yaa tɩɩg Wẽnde la b bas n killã tɩɩg Wẽnde la b bas n killã tɩ Wẽnd maneg tõnd yɩɩle woto. Tõnd dɩka yɛl fãa bas Wẽnnaam nugẽ. Tɩ yaa sõma. Wẽnnaam me sɩdga tɩ d yella. Yaa woto la ba tigim yaa yãmb sẽn kẽnda? Tõnd sã n da kẽng tigim sɩda Wẽnnaam da kõma koɛɛga dẽnna wã. Tõnd sã n da kẽng convention sʋk fãa b sã wa yetɩ wa yik rãmba maam la b kõ tɩ yɩɩla b sã yetɩ convention kẽng fãa b sã yetɩ wa yik rãmba sora kãngã daare maam la b kõ tɩ yɩɩla wakat m koɛɛgame ra be bõnd so pa kegemde pa yãanga a be tẽn-sʋkã a rẽ kɩtame tɩ sã n yɩla ned ka sẽn pa tõe n sokẽ. Ok, b yeelame tɩ tog tɩ ka reeg bee ne yãaga la nen-sĩnd bee ne nin-kẽema tõnd rũndã kamba tẽebã yãmb sasa wã tɩ ta woto yãmb getame tɩ tẽebã vɩɩm dũnna yaa wãn wãna ne yãmb wakata la bõn-saglg la y tara n tõe n sõnga tɩ tõnd me kẽng taoore n ga tẽebã kãnkẽ? Pa ye sɩda mosã wã yaa wa Wẽnnaam sebrã yetɩ bũmb fãa ne a wakatã. Tõnd wakatã wã sɩd yɩla toogo la namsgɔ la wakat ŋã wã Wẽnnaam nonglmã kɩtame tɩ kell n sak namsgã la rũndã wã karen-saam rãmbã yẽ sõora fɩɩgame la bũmb sẽn paoogã fãa tõnd pipi rãmbã tõnd da tara nonglem ne taaba tõnd yũuda koomã ne taaba tõnd dɩta ne taaba bũmba fãa yesẽmre la mosã wã nonglem kãngã mosã wã kãensem rãmbã yẽ waoogame la nonglem ning sẽn da tarã nonglem kãngã ka be ye la d pa tar sẽn tõe n maaneme rẽnda sɩd tɩ rẽnda zẽebg sã n dat yẽ rẽnda zẽebg n leb poorẽ wa sebrã sẽn yeelã sẽn yet t'a yaa yel Israɛl dãmbã tɩ b lebg yaa n sʋk sokd leb sokd rõ n sʋk yaa tõnd ba nambã sẽn da tũ n yel sobgo yaool n paam n kẽn n tʋ ta rẽ wã sã yaa kõmbã sã n data pãngã la barka fãa bɩ b lebg n sʋk sok Sɩɩg-sõng loe taoor yaa yãaga tʋʋmdã ka pãng yɩɩde Sɩɩg-sõngã bas loe loog Sɩɩg-sõng Wẽnnaam taoore b rẽ wã ba-kãnengã baa fo n lakɛ fo na n loe paam na n paam Wẽnd n tike la f sẽn na n kẽngẽ taoor ne fo bãngrã f sã n na n loe taoorã ne bãngre la f yamda bõnda na n tɩ ta zĩnig tɩ Wẽnnaam yaas tɩ f sãag wa rẽ f sẽn na n loe yaa f yãoogã zug bal la f lota la sã n mikame tɩ yaa Wẽnnaam n be taoor tɩ f pʋgd yaa f sẽn tʋg n lak la n rãndame yaa f tikd Wẽnda ka f pa lote rẽ wã sã yaa bɩ b loos Wẽnnaam taoor yaa n maan tʋʋmdã tɩ Wẽnnaam barka yãagba woto. Puusi la bar kʋsgo ne koɛɛ ning y sẽn kõda Wẽnna ning y bark la paas y pãng la tõore d na n kosame tɩ kõt koɛɛg bilf tɩ yãmb n deega papa zĩiga n zãad wẽnd-doogã rũnnã y tara wala koɛɛg bilfu sẽn deng tɩ d wa baas tɩ wakata sɛɛme. Mam pʋʋsda yãmb bar kʋsgɔ sẽn deng tɩ mam wa pasteur tɩ n zĩndi tɩ m yaool b pʋglɛ la mam n ta n be nebã tɛka mam yãa Wẽnnaam nonglem wʋsg b vɩɩmã pʋga n leb n yã sũmar wʋsg b vɩɩmã pʋga n leb n yã pu-peelem wʋsg b vɩɩmã pʋgẽ bal bãmb ra moonda koɛɛga b ra pʋʋsdame la b leb ra yaa tõnd soolmã fãa trésorier yãmb sã n kõ b ligd tɩ b reeg n bĩnge baa maan dũum pis yãmb sã n ta a rɩkda la wa yãmb sẽn da kõ yãmba to n lebs yã rẽ wã vɩɩmã yaa kaseto tɩ tõnd pʋʋsd Wẽnnaam barka tõe n yam tɩ bãmba bɩ yaa tõnd sagenda wa b sẽn tɩ maan taoor yaa bãmb sɩda tõnd sagenda meng menga rẽ wã tõnd kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n paas b. Yõodã woglem tɩ b ket n sagend tõndo tɩ b vɩɩmã yaa mamsgo wʋsgo pa goam ye, bãmb tʋʋmã ne b goamã fãa tũuda taaba. Rẽ d pʋʋsda yãmb bark wʋsgo la d pʋʋsd koamba fãa ne yagemsã barka. Tõnd me ratã wa yɩ wa bãmb sẽn yɩ wã, tõog wa bãmb sẽn tõoga. Rẽ wã d pʋʋs la barka. Bark wʋsgo. Wẽnnaam yĩng barka, Zeezi maasem yĩnga. Amina, Wẽnna kell n yãag yã tɩ tõog ne tʋʋmda wa bãmb me sẽn tõoga, Zeezi maasem yĩnga. Papa, d wakata sɛɛb. Barka. Canal Vɩɩm Koɛɛg waame n na n sõs ne yãmba. Yãmb sak n deeg b la y zakã pʋga, tõnd sũur yaa noogo. Yãmb koe-baasdga d sẽn tar y sũur n koɛɛg n tõe n baas tɩ y wa yugi soolmã fãa, b geta yãmb la b kelgd yãmb sõsga wakat kõnga. Y tara wala bõe koe-baasdga tɩ d wakata sɛɛb? Mam yaoolem koɛɛga yaa ne pʋʋs Wẽnnaam barka la d ges Wẽnnaam yaa d ra ges dũni wã sẽn wa ne yaoolem bãngrã, sẽn wa ne yaoolem a zegsã, da ges rẽnda ye. B zekd tẽebã n sagl Wẽnnaam nugẽ yaa d ra ges bũmba. D sã n ges bũmba to d na n yɩ kɛɛngã la d sã n bas d mensã Wẽnnaamã nugẽ, Wẽnnaam na n gʋlame. Yẽ wã mam bõosgo ye sã bɩ tẽ Wẽnnaam la bɩ tẽ Sɩɩg-sõng. Wẽnnaam sɩɩgã yãagda tʋʋmdã fãa pʋgẽ. Yẽ wã Wẽnnaam kõr pãnga la m pʋʋs radio, n pʋʋs y barka y sẽn pʋs n tagse tɩ mam yɛa yẽ tɩ y wa na n sõs ne wã yaa bũmb kãsenga Wẽnnaam maan yẽ wã. M pʋʋs ya barka la Wẽnnaam kõ y pãnga la Wẽnnaam kell n kẽng ne y tʋʋmdã taoora tɩ Wẽnnaam tʋʋmda y tʋʋmda la Wẽnnaam kaas y paas y pãnga la a ning y barka la a yãaga yã y sok na kẽndã fãa pʋgẽ n gõe tʋʋmdã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam barka kell n zĩnd y zuto a Kiristã maasmã yĩnga. Amina. D na n pʋʋsɩ la bark wʋsgo ne Canal Vɩɩm Koɛɛg taoorãmbã yʋʋre. Tõnd me pʋʋsda yãmb barka sakr ninga la reegr ning sẽn deeg tõnd y zakã pʋga ne kamba la yagense tɩ tõnd paam yãmb kaseta tɩ tõog n vẽneg neb rãmb nins sẽn get yãmb la b kelgd yãmba. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam todme yʋʋma tɩ Wẽnnaam sãn pak sore bɩ d le wa tɩ yãmb kaseta yaa wʋsgo, tõnd ka paam baa pʋsok menge. Rẽ wã Wẽnnaam sã n le pak sore, d na n le wa yel ka be. Wẽnnaam maan ne neere tɩ Wẽnnaam barka kell n pa ne yã n kõ tõogr wakat fãa a Zeezi maasem yĩnga. Canal Vɩɩm Koɛɛg getba la LVD kelgdba, yãmb pa yãnde, yãmb sɩngd sã tɩ ta woto yãmb sẽn kelgd baabã wã kaseta a talla pãnga la na n sõngd la tẽebã vɩɩm pʋga. Rẽ tõnd kotame tɩ yãmb me sẽn kelga, ned fãa tõog n tɩ kelgra la gesga yõodo. Canal Vɩɩm Koɛɛg bee yãmb yĩnga tɩ sõng yãmb tɩ tõog n paam kaset buud fãa sẽn na n sõng tõndo d tẽebã vɩɩm pʋga. Wẽnna ning bark la paas y pãnga la tõogre. Y tarame tɩ sɩngra m yeelame tɩ nin-sõng goam yaa wa vɩɩm bulga, yãmb ka bãng toore. Wẽnna paas y pãnga la Wẽnna sõngr tɩ d kelgd tẽeb ba rãmba, d tẽeb yaab rãmba sẽn deng b tõnd tẽebã pʋga tɩ tõnd me paam tõogre wa bãmb sẽn tõoga, a Zeezi maasem yĩnga. Wẽnna ning barka. D na n pʋʋsa d équipe technique sẽn modge n zõk longɛɛra tɩ masin tõogd b tõge hal tɩ fãa yaa sõma. Wẽnna maan ne fãa neere, Wẽnna kõt nindaare, a Zeezi maasem yĩnga. Amen.